Nai tang ya dei skhiat, tu bru ju lai lang hon chwa ma. Utu bru ngam em jingito u tang kajak le. Ilai te mete, manu hadooh ka katu. Wei wa sñiaw i ki ktien ong le, I love you ne. Han ong kamtæ le, ym sñiaw mi ka man ong i o. Sñiaw wa, tangwa. Wa na leh kamtu, pynpyrkhat ko i nga. Ymtoh pyrkhat mi, kaei tæ. In khana mi toh. Utu bru wi ya ti mi nadooh dang khian. Nadooh dang khian i ti mi phi? Ha. Heipor u dep khlad ka bei, pynchong pa nga hei yung yong ki. Ka bei yong Domang la maya bha ko ya nga. Pynbiang ko ya nga ki sula, pynlai skur nga hadooh heh. Kani ya man thait le ba. Katni nadooh heh, pynchong pa nga samen hajan yung yong ki hi. La kattæ le, ym ju e o ya ki. Kynmoo wa o ya ki jingleh bha ki nga, dang khian o. Mynda boon kaam ki le lai yarap o. Sa suk ya mynsiem pho. Tip, wa ngan ka man mai. Mi kam itæ le. Nga da tip i o nong i kamram yong nga. Ym yoh mi tang kani le, aw wiar yong bru o ni bynta yong mi. Yoh yoh itæ waroh le. Wei wa, da jana o emlang i chirup. Ka man thei le mi tæ. Peit nga dang em o hi puræ puthi. I liang pa la pyrkhat i o. Yu tang, da sñiaw i hap pho. Ton i emlang noh i chirup heini. Wei wa, pha la hi yung mai sah pho. Heini la i joi. Toh hi u ong mi. Nga lam em de kwah o sah hi tu yung. Mynda ap o i rukom klam Domang i ngam em de kwah. Tæ beit mei tæ chong lang heini. Nga la lai class o, li kreh o. Pha la pyndep sha pha i puræ yong pha. Kaman wang pha katæ yow pa pha. Yu pa, u pa tæ jan rap ya por u pyrkhat i nga. Nga e pyrkhat i bynta yong o, han kattæ le, in ta sñiawthooh noh yow. Ta mei tæ tæ beit u sah heini. Yow sah lang noh heini chirup. Leh ma kamtu, lai bha u khlem klam. Itu tæ em i re i sa wa leh kor i o jan. Hap lai da nga sa u li klam yo. Ile me ne khon yow phær e dur khmat mi. Yow pynlai e. Mem hi bai, wa sñiaw ngia ai tæ. Yow mi khon, jooh saiñ mi, man mi u bru wa em salon, u bru wa jai jai. Yen sur i mynsiem. Yow yoh burom mi na bru wa blai. To ka bai, nga ra da u hoi le, phi ye jooh mi jooh. Phi phi theh choi nga ri chai. Yow di chai tæ u rap thngan na. To me tæ. Ish, doi bai. Yow yoh pho yow yu jia nga ni jan. Tip kamon sñiaw pho. Toh, ym phær, kani toh ka problem yong nga. Ym hoi tip ki le. Hadooh kattu leh ba nga tæ tang. Sep ai yow suk pha. Daw em ka tput ya pha da kawi tawan. Hei, waheh, chwa ni? Mut la chmi. I le em wan class mne. Sang stom i ma. Mem stom ma sñiaw. Kwah chong sngi ni tæ lai class le sui ya. Pa matu sñiaw la ke chong me. Matu i chwa bun kam ma. Yon mstep. Me me kamon i tæ. Ho jo me me khut lai ke chong me tæ. Me dai tæ. Tom ne. Test mne. Wan wan wi sngi ta. De, tæ nai tam sa sñiaw de me. U sir em muri mi i. Kamtæ mo sajar. Pes no he. Muri mi i nai det. Me de do lok ben. Tikna. Nga muri phi wan wan le. E o khana no wi sngi. Wei jan ai tæ, u lai chwa ma. Amo ngap tum ne u sajar. Mula ke cho det. De. Hostel bile u kam tu de bum jo de. Em i jan muri u. Tangwa la kam kam le. Dam khuna i. Pi un pi. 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 Do leh bha ni, nga tang booh tiar ram puyoh. I leh em siang sih bha mo. Em a pynsaw sih ya nga, wa sñiaw lyngam o semen semen. Kwah emlang phi chirup wa nga. Ym kwah de u jngai mi na nga. I leh u lyngam pho, haw jooh i tnum emlang i. Btoh i por. Wow ong o pha toh u kurim u yong nga, kam poi tæ i por. Nga leh sñiaw ym em de u jngai tæ i por. Neibhah kani nga da em o hei chirup diang tæ mon yong me. Aste, wa toh i tæ ong hala. Tangwa em kam i, pyndep chwa i puræ puthi. Khnang yow suk i. Hei thoh khih thoh khan. Toh hi tæ ong mi. Nga leh kwah yow kamtæ. U pynhun o ya kwah u pa. Phi me tæ psiah chwa chapoh yung. O sket da khana ba yow pa ba da kariah yung ba chwi. Da dep khana, da dep phone o, ym sñiaw ya por u klam ya nga. Utu tæ ka da bun kam u i khon kani, ya nga ym em de tip sap u. Tæ jan i biang i. Tar biang mi tæ. Bai ari di. Su pyrkhat i jar jar kam. Em kam pyrkhat i kamman u leh yow suk i mynried. Tæ toh por lai class tæ. I leh ma makhai ngai tæ. Yu tang. I leh makhai ma nga doi nga tu tang dih cha lam yoh por di. I leh du mi, leh leh chwa dih cha mi. Leh de the o. Swi mi pyrkhai, yow dang bang thiah bha mi. Tam phær. Tam da lit o, lada em bha mem nai ka da swi tæ. Nga lai na ama, pha yang nga jan mi da wan thoh pha man wan class. To, nga yang bai o. Mi pe ni por mte ma. To. Ham slem ma. Ha, to. Ma. To. To, kat man le, dong man i phu yong e. Na class mo? Ha. Le nong, toh lang, wi toh luti ngam tæ. Ju yo de pha. Kammon, pha toh, chai pha. Chai o, me wan kammon. Nga da kam ni wa sa. Ko ser ko skai. Tangwa mynsiem ne sa wa wit wa thut. Toh hi tæ dam dang bun jingmut jingpyrkhat tæ dang toh dang biang hi se. Toh hi wang pa. Nei tæ tæ. Tu bi tang tip chai wan chong chai wan sa ka ni. Mtip ba aphi, wym ju em hi de lai lang wa ka le. Le am tæ. Wa ka le tu yi me ya lok phi. Te me ya le, man toh por u e be ki se. Kani bethan de, sa dooh YouTube wa sa jar, ga hadooh myo tip sap de. I le phi am tu. Mem hi. Ma, ngam lai chwa ma. Kammon tæ liwan mi dang kani. Dep kammon mi. Dep sa tai ka wi. Dang em ka tai ka wi ha. Ha ka dong hai tai di pyndep sa ka tai nong. Dep tæ dep mi du pai tæ ka tæ tæ. Lai ma. Boon kaam u sajan ini slem u wan. Nga leh cha pynwit o i khih i kreh o. Madam pathan o phah wan thooh tæ. Dang yoh u pyndep kaam cha yung cha sem. Hello, slem lai class wa? I leh lai wa ti yang du wan ya katæ wat. O, to mo mi tæ. Ma, da dep o, ma nga u lai chwa em kaam ki lok. Ish, me tæ ni pynbait kaam ki lok mi tæ. Neini chakhmat manda pynbait kaam ki lok mi. Pynbait man dep kaam. La kam ni tæ man e. Phi ni kaam tæ. To ma tæ di mi tæ lam tæ neini chakhmat tæ. Pynbait kaam tæ ma. To ma ma, le chibun. To. Slem yang pha nga. Le lai. Ma lai le ne, da boon kaam wa dep o cha yung, wa yang wa yang o ya me, sang sarom ha, ye ya smen smen hini. Boon kreh ai tæ da slem a. Aha, ko sarom em du bna mi ngai ni. I leh tang ong pha kamtæ. Please don't say like that. I will take a good care of you. I love you very much. Tip ya mem chrai pha nga. Ale ku yoh smat. Sakhiat hi ma, kyntien pha wa da khlai. Sakhiat hi ma, ha nga u e pha ka rai. Kamwa chui ki khlur u bnai na sahit bneng. Yoh luti o ya nong na pha u yoh jingtngep. Ha nga hi samen. Kamwa da kular ya maya, ya nong u sien ha nga. Kamwa da kular ya maya, ya nong bun nande na nga. U ik ni oh me. Dei maya vang pate chi jingim. Kamwa chui ki khlur u bnai na sahit bneng. Yoh luti o ya nong ya pha nga wow pyntngep. Du ya pha hi samen. Kynrad na jrong da bynta u chiru u emlang. Du ha chiteng yoh mo du ha. Yang atu yang tu chdu kamwa da rai. Ya pha ta u kdu u kune. Ya pha ya nam u ma khane chi jingim. Kamwa da Dih pha rang lai chwa chi yung, nga em kam cha ki lok. Chai ti chibet. Kaman ngam tæ, le lai lang chwa chi yung nong. Aha, yow smat o wan, ymtoh slem tæ nong. To, dih mi tæ. Ham slem mo. Ma. To. Hiru, nga sngew bir di am. Nga sngew kam dum ai tam. Astem ne? Tang na me dem nga ari. Ymtoh tang si tnang. Ma ka manong. Tis am sne. Nga sngew man dum ai tæ. Si ko. To yow ong me. Ke ru sejar yong. Tu he tæ. Tai bir lem beng di ha. Ni sejar wan. Kani pthan o yu tang de chong ke. O pthan yu beng wai tæ. Sejar am ye me wai kam si na. Ma ka manong. O ta duan yang na. Hey, yang na. Ile phi kam ni yo, le ki khmat phi. Che me aurim kai tæ. Pi, pi, pi. Ile am ja ba. Ile jrok ti mi am tu. Hey, hey, le kam ni chwa phi. Pai ma wa khlem kor ya ba. Tynrai ka chu yo. Pai mi le yo. Tæ dak yo ka chu yo. Nta kam tæ ma. Pung wit ki pati surok. Mi to la. Tot. Kamon sang wa. Khlem kor mi. Mi le rumah. Pai ma dang ong u lai bo u lok. Sol stal. Tæ da than ko pun lengur. Nto kam tæ tai ni a phi ni. Ha bichar ka chnong ini u leh khlem akor kam ni. Me, phi ni spo gari a. Lali bo hospital. Phi, kani kani wat. Em kam u lai phi, sa dorbar hall. Bichar ka chnong i phi. Ni lai wut. Haphun i secretary VDP. Hello. Me hap pynlang VDP waroh. Chong pyrkhat kini wa accident. Ha surok tene chok ya du yu serom mutan jong. To me leh kam tæ, pai kitu ya bai la de pha lai ki cha hall. Me pai kitu tæ ksok psiak ki hall. To, ma, me tæ. Katu yow sdang ya ka dorbar chisyndon. Nyngkong e khublei ya u secretary, ya ki dkhot ka VDP kamjooh kiwa emlang heini. Ya kani ka dorbar syndet syndet. U ya chong pyrkhat i heini. Wa da yoh dei khmat ya nga accident ki, kini khynnah chapoh chnong poh thaw. Hadooh mi em sarom em marain de ki. Lada kamni bai u man, tæ daw jah burom ka chnong ka thaw yong i. Neitæ daw, ya kini kiwa da jia ne daw emkaam chong bichar ya ki. Khnang yow lait iwa jia neini chakhmat. To da phi ki dkhot yong ka chnong, e jingmut iwi hadien iwi. Kammon u leh i, khnang wow yoh e jingsneiñ kiwi tæ wan hadien habud. Deiwa burom ya u rangbah chnong, kamjooh ki para member yong ka VDP. Heitoh wa kani ka jingjia yong ini khynnah wa ya accident ne, ngam em sñiawthooh bha ki. Jan, hoi jan wow khana wi na kini ni, khnang wa yow ye u pynbeit ya katæ ka kaam yong toh yong wa lait. Dei liang nga itæ sa, ma chairman, he rangbah chnong. Deiwa burom ya u rangbah chnong, kamjooh ya ki dkhot ka VDP yong kani ka chnong. Ne ka sngi, iwa wan i nga wa san ki. Dem itæ da wan kini ki bru la ka bike. Da muaj bha ki. Tynrah u san ki. Manda tynrah ki o san ki, rap o. Manda rap o, ong wa o lai booh hospital. Da pynban ki. Dite da ni. Kamwa sang not mi thok kamtæ. Ntoh phi pynwit i pyrdi surok, dei pyrchah chnam i phi. Me chong chwa ymtoh kuni ktien me kamtæ. Rangbah chnong Wainprom. Hei sñiawthooh yong nga. Kini ki bru, kini wa yah bike, da muaj ki. Neitæ daw, ka kam ki aiñ ki don yong ka VDP su pynchitom ya ki. Wei wa da boon sien leh, nga jooh yoo wa akche kini kiwa yah bike katni. Wei ym kheiñ de ki tang ya ki khynnah kyntrung leh. Sñiaw ki kam yong ki surok. Toh su pynchitom ya ki neiliang yong nga. Rangbah chnong Wainprom. Hei sñiaw yong nga. Sñiaw i ha wi wa ong para dkhot. Ba uni u yah tang ka license ym em u. Nga ong tæ, ka kam ki kyndon ka da booh. Su pynchitom bait. Yow sñiawthooh ai ki. Rangbah chnong Wainprom, nga sñiaw ha wi wa ong para member ne, neiliang nga toh pynchitom. Hawa kamtæ me wa yah bike em license hi me? Ka license nga em em o, tangwa yah bike o na, iwa da slem bha, ym jooh em bakla heiwan heiwan leh, sñiaw bha map nga mynsiem. Ap katæ dang dur ko, hawa tang ka license dong. Me chong chwa. Kammon kattæ, ya pyrkhat phi. Hawa da sñiaw phi ya i man i long waroh hi. Deiwa burom ya u rangbah chnong. Kamjooh kiwa boon wa lang wa em ini leh. Nga ong toh map ini khynnah. Heitoh o uni u khynnah wa accident. Jan ho su ki, ya i lut ya i sep, yong o waroh hi. Nga itæ toh i jingkyrpad ya phi. Neiliang yong nga, dite doni. Kammon su i, hawa ymtoh yong i bakla. Da kamtæ pynyoo dorbar chnong, ym bichar dei ho. Rangbah chnong Wainprom. Nga leh sñiaw neiliang yong nga tæ, kammon da dun ni, ye jooh ba ye klam. Tæ, kini ki khynnah hanpia ka license leh ym em ki. Tæ su yow tu chitom leh ym em ki su. Nga ong boi lada ye bait kiwa boon. Tæ kini ki khynnah su kloh ki matu heini chi miet. Dep tæ hei step wan tæ yow e kti noh ki chi police. Neibhah ym yoh por u chong heini chi slem, ye jooh ye klam. Du ki daw ye lai kam. Tæ neiliang yong nga wa tæ kyrpad ya ki boon ki lang da ngait ki toh su kloh ki. Step wan tæ yow e kti chi police. Toi, toi, toi. Biang i. Tæ ym phær kamwa da rai lang phi tæ. Waroh lang hi e. Su kdoh lang hi ki. Yow e kti ki mynstep chi ki pulit. Khublei chiboon. Tæ da chah chitom phi emlang phi dorbar. Pynlait phi por wa kordor yong phi. Nei kam i jam yong phi. Khamtam i jingbha yong chnong ka thaw. Khublei ya phi chiboon. Ka dorbar katu da wai ko. Me chrai beit re mi ne. Mo pynjam mi tang ka jak le khmat ka dorbar chnong. Kammon pynjam ne, u da yong i hok. tip ki u tang, kani ka man mai. Leh tang wan ma chani, yow khana ya pha. Hu yow slem yow wan, kylli ni ki bru. Ile sa jar jia mi kamni. Daw ong mi nga la em kam ini ki lok. Han pia kamni ma. Em mo da, wa hadooh nu por. Jrong hok yong. Di ita, ya sama si yong. Ya wan. Karon aji, mynnu wan mi. Kaman mi mi nga semen semen. Em la de daw i tang. Mynstep step, poi beit thanat. Ham yoh luti de cho o, daw poi yung. Em la de i. Em bha i le, chong la skur e. Yoh i le, ka rong e. Katu tæ, da jah burom beit. Kaman le ka tu nu thoh la thoh luti ya. Yow lait phi ni srom maran. Mun le u e bi nga doh semen. Sigi bitam hi ka lat u lait ni ni. Mynta ym thaw de. Khana ka yi ka tæ ka lat. Boi ye o yarap. Tæ to ka lat. Da pan yarap nu duma. So don hi wi pulai i. Lai cha o, mi tæ kani bad. Boi lai tang. Ni kam ni la hoi. Sni au Blai, u bichar i ho. Mun ki khmat u pañ. Cha ki chkor u ap. Ni sro maran yong ni sajar. Nga u lai kani bad. Ish. Ile i tang ngait pha. Tip. Kaman ma am man nga tu. Ari de wi tang ile, chan wiar ba skatu e. Nju yo de e pha, ile yo sñiaw sih sñiaw diaw e pha. Ale le, psiah yung. Chong. Ong u la em kam chu dum em hi u mai kong. O, wan em kam cho. O, yang ka jak mai tæ mo, nga le yo pyndoh that o. Damang. O, Damang. Thoh u tang me. Ile i thoh pha. Wan pan jingyarap na phi ni bynta u sajar. Tip Tip o phi toh man phi bru yong ka chnong. Nga ya le jan, ye phi yarap. Sñiawbha yarap ya nga. Phi donhi yarap. Ngam ye yarap pha. Tæ lai pha. Sñiawbha da mang yarap ya nga. Lada em iwon u leh bakla ya me, sñiawbha map. Sñiawthooh pha yow bakla pha. Da tip pha nga toh u bru em burom. Nang nood pha nga u dai sarong pha khap u boon balang. Ni leh pha toh iwym pleh de chirta ha jingim yong nga. Ye yarap ya u tu bru. Tangwa em kam ka kset. Wei wow pyndai sarong o. Du wow tip lut ka pyrthai. Katwa kamtæ dih lai ko. Me da mang hum ong kamtæ. Man bru mi u biang, du duna u dap. Sajar ta u maya yong nga. Tæ jia ya nga kai tu i por. Maya bha phi yow tu bru pha. Yow tip nga le. Chun mynsiem ha ye pha ya pha. Em hi ka lad wow yarap ya pha. Tangwa lada pha wan u ye phu yarap ya. Tang bet me yarap ya nga. Yow lai ni sarok marang. Tæ nga la kular u yarap ya me. Ong i. Ong i la. U yarap ya nga. Yow lai na ki tæ ki ye ki waroh. Ong i pha. Ye chong noh wa nga. Kamtæ ngam yow le yi la. Ban jop burom i yung me. In jop burom na nga. Maya yong nga i me. Une i mynsiem yong nga. Chirta. Damang, sñiawbha yarap ya nga. Kular ya chong u me. Kular skher phi chong nga. Very good. Good girl. Ala mi tæ. Yutang, leh kamni dwa la khlem khang. Yutang, Yutang. Chwa ma lai tang mi. Dwar krem khang. Boi chan ngam lai class mai. Ha, u la thoh ba ka. Nang atæ, chem ba ka. Anu, Anu, yang da ka jang. Ri du Sajar, kammon mi sñiaw su khubor e chwa chneiñ. Ho kamni markhmat wi chem tæ khana nong. Yow tip yow skhian. Ym sñiaw ma to khana i pha. Dei sñiaw pha le pait em u tang nam em poh class. Ym sñiaw dur u em ga mi. To pynhun oi mi. To mi tæ in lai o. Tangwa. Yang mi tæ mo. Leh mai ong Anu kamtu. Wa tip kam ai, ini u jia, u roi ye. Em i ka? Em ko ami. Chanda toh hi ka ma sñiaw khubor a. Khubor i sñiaw pha, khana wa ding ya nong. Isne Sajar, kammon tæ u khana i mi hini. U yeng chi slem le. Ye pa ye ki bru i. To de Anu khana i nga. Le em yon i wan wa tip wa sñiaw pha. Ngam ye cha de ya. U jo em wa churup nga. Tip i le wan wa jia kamni. Tæ phi mi tæ lai, che wa duna bru yow khana i mi. Yu mi Sajar nga lam tip bha se, hadooh katwan tæ, iwa skhiat. Iwa tip tikna tæ. Ka Yutang toh da chong ko u da mang. Le Anu klam kulun mar wa kamtæ. Ka Yutang ymtoh ka bru man kamtæ. Tip i o lai ka chong to da mang. Tang lai ka chong ymtoh u chong ko o. Lai ka, i bha yong a. I Sajar ham ong kamtæ. I man bru wym ye mi tip. Hei ki sakhan donhi le ye hi kula. Kat kamtæ u ong i mi ham sa si. Ym sñiaw ye u man i tæ u khana wa. Yutang toh, kum maya ka yong e. Mem pyntam ne pynduna. Khana i mi kat wa tip donhi ya. Lada ngait lem ngait mi le. Me thoh hi ye wa skhiat. Toh ai, ong pha. Thoh ai ya jingskhiat. Tangwa. Tip na. Kamtæ u khana pha. Tip a, kamam jia. Ta pyrkhat u ri yoh ka jut pathan mi. Wang ba i mi di wichi. Nga u em hajan yong mi. Ham sñiaw phalai i tæ. Sajar nadooh sdang i chem wa me. Dur khmat yong me man ki por phalang ki ha nga. Neitæ daw boon sien kwah u emlang chirup wa nga. Khyrngiat o man yow lai lang me u ka Yutang. Hanla kattæ le yow luti o daw poi por u emlang i chirup wa nga me. Neitæ daw ong i me, ham khuslai ini waroh hi e. Ham sñiaw phær Anu, sñiaw thoh i mut pha. Pha toh ka lok ku jen tam ka yong nga. Tangwa ham sien yong nga. Mem de u ye tu kle i dur ki tang. Mi em bli ka. Hewan hewan le. Thoh ka, kani wa. Phi le boh ka. Nga le da sñiaw thoh, han pa ya ham sien em em thaw de ya nga. In nga la hi em, em hi tam jngai. Kynmoo ni nga la hewan hewan i por, nga mynliñ ya me. Boi toh em ai kam ong Anu. To nga le, i wan de ya wa. Wa nga le, da mudur ya. Jane bha ka khon ya, wa pha wan phi nga ne. Sñiaw suk sñiaw kmen a, wa poi ka yung yong phi. Ayo sñiaw kmen a, wa da poi ka yung ko chania na du ma chwa. Da hun da suk i mynsiem a. Ka le, o emlang ka, chirup phi kani ka yung. Chi katu e, yow luti bha ya ka. Yow mi. Sñiaw kmen a, sñiaw suk u khon a, ya i kwah yong nga. Neiliang yong mi le, hun suk i mi, kamwa da ong mi, kam tene. Katwan wa dap wa kmen i mynsiem a. Wa yoh kamwa mut wa thmu a. E i wa u pait wa u yoh ka, ym boi tæ sar, ym boi awri mi itæ. Chim chim dih de kani ka cham tæ him. Chim. Chim ni ba. What's fight tu? Lada katæ le. O da chim kti phi ka khon o. Kwah u ya emlang phi le jooh i maya. Wei wow u toh jingmut phi, punar ngut phi. Mem boi tæ sar ai mi, kamwa ong na chwa. Ki u tang toh ko da ri da lup a, nadooh dang khian. Sñiaw o, kam ka khon ka yong nga. Khaiñ ya ka la kam ka khon ka yong nga. Mo khaiñ ya ka kam ka khynnah ko pynchong lai skur ya ini. Katu tæ ka hi so pait ya ini. Nga ym boi awri de, kamwa da jooh ong a. Ya ka yung ka sem waroh hi. Katu tæ ka hi waroh pait wa sumar wa yoh. To mete. Nga le slem ya. Dai chwa. Ya wan ana. Khamtam, ya kini ki ar ngut. Jooh la. Nga da suk i mynsiem a. Nga la na mete. To, to mete. Tæ dih smai tæ katu lai suk tæ. Me le plai por on sna wan lyngngoh se ni. Wa da em ka jingyatoh ya dei katu tæ. Nga yoo me em i por i por ym jooh bna mi kani ka khon yong me. Ym jooh li pait li yoo mi ka. Deiwa yoh toh rukom. Che phi ym toh em tæ. Tæ da wan ya. In la chwa mete. Tæ phi mete tæ wan ki wan snep. To. Tæ dih mete lai suk. Pasnoi khon. Ni toh i man i khi yong phai. Sñiaw kmen roh u poi ba kani ka yung. Jooh chania, nadooh mynchwa. Syndong da miat ma khon. Pynyoo ya katæ ka akor, ka burom, ka liang, wi ka wi. Khnang yow yoh pha ya suk ya saiñ. Ma khon mete. To pa. I le pa, tang kuli lem kuli mi, i hun i suk o. Ym kwah mi tip, i duh i dang, iwa jia i nga. I le pha, i yoh pha pyrkhat. I le pha yow sñiawsih hi. Ham sñiawsih de. Wa nga hi, i emlang pha chirup. Tæ ham pyrkhat boon jait de. Tæ de khreh noh pha yow lai Shillong i. Yow lai, li booh i ka ka bei, wa nga wa pha. De li khreh pha yow smat. I ngam boi le. Kamon dam pha. U lai wat pha, yow pyntymit pha wa ka bei heh. De khreh pha. Maya ai pha. Tang wa bakla wa du chi tiap donhi tæ. Tu katæ donhi. Da dep mi, yow lai noh i, ki pyrsa le, ym pu dep ki. Khun nong yow lai noh iwa chana. Ka bai heh mi phone u phone ka nga. Wei man lai le u sah bun sngi. Bun sngi? Tom phær du em hi ka pyrsa ta. Kai wow pait wow yoh wow pynbiang pyntoh i mi. Or da phi pyrsa, ale le lai noh i mi tæ le. Langer langer jooh wan pho ha nga. Pynka-it pynsñiaw bha yei mynsiem yong nga. Sajar, nga kular khiat o, u maya i mi chirta. Mi i mi, la hi wan hi wan le. Pait boi ni mi i mi adu sting poran hi. Em kam i sñiawthooh jingmut wa me ya nang. Ha mynsiem wa pynkynmoo. Por wa da dep, du kam cha yem pho. Yei leit i leit, wom chem a ki. I leh cha sakhiat, kam tu donhi. I tang among em tæ, mi ai pha, mem yi de puni klan. Jngai u in, her i maya. Man ka man le, tun ar pisiar yung tu bru. Yow chem ya yus khian. Tang, em sa yang majam, u chong sa u tu bru. Mem klam nga, chikin tin le. Ya kitu ki sngi ki por wa kmen. Katu ya nga hei dong la ngo. U not yong nga kamwa tymmo. Hei jingim yong nga samen kamni. Kaman tæ la chiu tu bru, sñiaw bi ye. Lem em ngai tæ, hap tu jingtip cha, e bichi. Kylleiñ Sodom, kat pha wym chem. U leh kam man, i yong pha i man. Kylleiñ Sodom, kat pha wym chem. U leh kam man, i yong pha i man. yoh le plet ni khmat ki yong nga. Yoh skhiat. Mem to de nga. Ki u tang khong pong. Phan pia khlai pho nga. Sajar, map ya nga, ini wa leh waroh toh du bynta yong me. Ha? Kammon ong pho? Leh da beit pho, tip de pho hiar. Wan, wan smat. Kjut pho. Mem mut wa pat pho. I'm sorry. Cho, em kjut chitom ma. Te, ye, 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 nang. Cho. Cho. Ka dang khroh dang leh roh pha. Di leh kile fla pha. Dep ti yow chet yow tu pha. Ma ngam boi ba boi di ma. Last man. Yow tang nga u lai ma. Pait yung sem da miat na. Wei wa myntu daw rah wan slem ma. Sajar, kammon u leh o, yow pynsangthuh o ya me. Sajar, hi wan em i katni. Sajar, tip i o wa charai mi nga, map ya nga. Ini u leh waroh, ymtoh i mon sa ya nga, du ni bynta yong me. Kat kamwa man katni, em i toh u tu bru i i leh. Ymtoh yong pha i man, leh tæ phone pho wi nga kamni semen. Tang na phone leh, ym yoh de klam. Ym sa ma nga, dum he lyngngoh. Wi tang ksiar da pla pha nga. Chiwan muri pha ka. I Sajar, ym ong kamtæ. Ym yoh mi yoh pa download ni mynsiem yong nga. Dur yong me ym plet de. I Namrata. Katæ ong pha, dam na u lai cha tu bru. Nga hun o emlang chirup pha. Da man pha kat man leh. Kamwa ju ong na chwa. Ham tæ par Sajar itæ. Tiam phu yow man. Map ya nga. Kutang, da ong pha mia sket pha nga. Pin yu de, chi ka wi tæ wan ki thaw. Mem yoh, mem chem de. Sudu ka tæ da ni ka la. U yoh u chong suk chong sai. U nga pha. Sa i hap yow ong mi, tang toh mutu mutu wan. Yang i wi tu wan i por. Aha, ngam ye yang de. Da dang slem bathan. Dang stom chok chok ha nga. Toh du mi yow man kamtæ. Nga leh i chu hi. Tang wa kani chu. Phi lu in chwa ya nga. Ya pa ya ni mesti man ko wi. wan cha mi. Yutang, u yang ya ki por wa emlang i chirup nga wa pha. Au! Aduh! Kwah pha tu. Tu sdang da ong i pha. Kwah tu chitom tu sajar mo, kwah tu im suk chirup nga no. Map ya nga, wa la chu sajar. Ymtoh iwa sih, ymtoh i bynta yong me. Pha mut pha, nga ngait e ka du ong pha. Yang, yow pait ki wan u tu sajar pha. Are, da mih snam kiti pha. I'm very sorry. I'm very, very sorry. You just wait. Ngam mut hadooh u chitom. I'm very sorry, Tang. I'm very sorry. Chom pynbeit nga. Kti yong me daw yap o. Ile ong pha tu dai. Da yoh katni me yai ka. Ma maya mi nga ym toh kamni u man. Yow tip mi nga ma maya mi tang khajiak le. Ngi mi wa tang khajiak le. Ni maya yow sajar. Kada kamtæ ngam chong sa dio hini. Pait ke wan o, du kat wan i por pha. U sajar ong pha. Ye ni tu, chom la mi ni. Le le ma tu. Mem kam du ye klang me, ni to du me ni pha. Tang, spah lani, kwah i chem. Ai le, da jong ai phi ham jong wan chi yung, hi le wan wan phi. Kam i le da complete. Mem la du im du bru. Kawa kam tæ su pyndep mi ya ka poisa. Yow dam noh i wan. Katæ jan da kut i kam. Wi u me. Da tikna phi nong wa da yap ya tu bru. Ong i da kut, da kut. Me le katu, da suk mynsiem mi. Tæ biang. Ha ni poisa. Tæ lai phi ya tu. Tu nai tæ toh hi ong phi. Suk ka chai na. Mem de hi wow pynfit. Ye me ya yong nga wa ki tang. Nga ong jan u bru ne, han pia du chot no. Mi ym yoh mi di u suk. Kaini mi tæ em burom em akor mi. Heini su yoh u pyrthai ka man tæ burom akor mi. Mi ham yoh luti u yoh mi di u suk. Chem lai pa. Kat chula le. Mtok batai mi. Kaini mi tæ em burom em akor mi. Heini su yoh u pyrthai ka man tæ burom akor mi. Tip. Le mai jia nga kap ni. Man de kan dia. Ha pyrkhat bun sien o, liang lo nang. Em kam i, i sñiawthooh jingmut wa ki lok ha. Tip, kammon mai ka tu man i nga. Kammon le ka tu Sajar. Kammon man mi mai. I wan ne mi kat ni. Sajar. Sajar. Sajar, phi ya dooh kani mo, chong dusmon ki bru. Sajar! Sajar, i leh sang mo man hadooh kani. Sajar! Sajar! I leh sang hadooh kani, Sajar! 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 Tang. Kani wat aya mo pa hi. Doni bha. Chem da li, kat do pha. Sñiawkmen. Do em cha pha, pha yung. Sajar, ym poi pyrkhat u man hadooh kani. Map, map ya. Itang, ye de, ndem. Ye kular ka. Sajar! Sajar! Map ya ka waroh ini ta u jia de bynta yong nga donhi. Sajar! Sajar! Ini waroh u la da pyrkhat de bynta yong me. Phi ya da man kam ka nongchun, hapyrdi me ya yong nga yong me. Map ya ka Sajar. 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 Ha me u emlang chirup. Ka yutang u Sajar, ka wym kut. Sajar, Sajar, ngam yoh im khlem me. Hanphi ya ini sa ong ya yut mi nga. Chi thaw, mem yoh, mem chem de. Kamwa du kular ya me. Kamtæ u man. Nga ruh lai lang chirup me. Suk de u im ni pyrthai khlem em mi. Stop! Choh, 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 choh nga. Mem kam ni u im o choh. Ye. Ye smat. Tang. Tang. Pas ni. Ha. Hem katu. Dei lai hospital. Sumar o, nga amla di ha. Hanbia, kani sa kata ku ong ki, Ka Yutang u Sajar.